Aprangsi KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelang aratu ana fans tami lapen pinia bang ke nali tuma fanili West Karbi Anglong along ke klang Awarsai puthaksi labangso video along nali tum phanang than pachini pon ikpo lapen kopi Awarsai ma vacancies konan si doma gachar leng deng konan si naing ma labangso details ma tekla daga lam nali tum labangso video alusi thekpon long ikpo lapen nali tum jong si labangso YouTube channel along na anta subscribe prelang polte ke chingon pen subscribe ikon lapen adu hes tame belar jan thekloing hodak tame nani tum ber thu idianon lalo pole monon pinilia jada sonle labangso YouTube channel along upload tame nali tum mobile on notification nale pen nali tum birta karjulong daprang ya fano tangte pathiek pen pini labangso Voreng Awarsai puthakle labangso video long chithan ponlona so Voreng Awarsai puthak dak chithan ponlonang lapen lang ponlonang aprang sila bangso advertisement mate labangso Voreng Awarsai kapik lang pon bangke office of the principal waisong higher secondary school prilu mate khiruni West Karbi Anglong principal lang pon iglo lapen labangso advertisement allu along kon ana vacancy mate apu sikidoma labangso aputhak non pathiek pendak lang ponlonang lapen chithan ponlonang lapen nalitum jong se labangso YouTube channel long nang kom rimi lang polate kaching hon pen nalitum subscribe iktha tangte non pangcheng ponlonang labangso aputhak le lapen daketok la sonlo this is for general information that the online offline application in prescribed standard form with self attested copies of all certificates are invited for the local eligible candidates for filling up teaching staff and non-teaching staff posts on purely temporary basis at Waisong Higher Secondary School Prilu West Karbi Anglong lapen daketok panalam thebang laston lo nanglitum jong se labangso Voreng Awarsai claiming tung pulte nanglitum offline process si offline nanglitum jog nang jog dun ignang po lapen standard form long igi halabangso standard form along nanglitum self attested copies all certificates nalitum certificate kapa bondoning las standard form along nalitum self attested mate nalitum amen chitok dun ignang pola documents tin along nalitum xerox copy si pa bondon ignang pola pen nalitum jogdon ignang po lapen daga post mang teaching staff lapen non teaching staff afansi dak paklang pon iglo kapaklang pon ada lake Waisong Higher Secondary School Prilu along pensi paklang pon iglo tangte non puthot dak lang pon lonang copy pia vacancies doma kala pen kachar leng deng kon ansi ki nang jima lapen number 1 along alternative is English afan MIL dak number of vacancies mata post mang dak ingsido lapen kachar leng deng bangke postgraduate ki untang abang phu mate abang phinang po lapen number 2 along bangke dak Karbi MIL afan dak ingsido dak setame postgraduate ki untang abang phu mate abang phinang po lapen number 3 along SMS MIL afan setame dak post bang sido kachar leng deng bangke ingsiverlo lapen number 4 along nalitum thekpon long igi English mate general English ladak labangso subject afan dak ingsia posto dastame postgraduate ki untang abang phu abang phinang ikpo lapen number 5 along education subject afan stame da post bang ingsido dastame postgraduate ki untang abang phu abang phinang po lapen number 6 along nalitum thekpon long ikpo number 6 along bangka history a subject afan ingsia posto kachar leng deng bang ingsiverlo lapen political science along tak post ingsido dadak kachar leng deng bangke ingsiverla lapen number 8 along bangke economic subject afan stame dak ingsia post do kachar leng deng bangke ingsiverlo lapen geography afan tadak ingsia post do lapen kachar leng deng bangke ingsiverlo lapen number 10 along bangke lower division assistance mate LDA labangso apos afan bang tadak hini do dak bangke graduate le unan tachok lapen pion lapen chugidar afan dak chugidar bangke hinia post do lapen piona bang edak ingsido lapen kachar leng deng bang class 10 pas nampo pion lapen chugidar afan bangke lasening ke hang abang phu abang phitum West Karbi Anglong pen jong sila bang so video kelang bang do polote nalitum prabjen pen ki jogduni afan state tuning ripon iglo lapen is pen le jogdun stame chok igi lapen nalitum dang notes ingsia notice ala bangso ber ki tok pondo
Candidates applying for subject teacher must have as a per norm lapen application must raise to the office of the principal waisong higher secondary school before 15 dia ekta dak 15 August 2023 labangso aprang senalitam jogdon eknangpo lapen nalitum jong se kopini details en sonsoni karju igi do pulote nalitum labangso a number along le screen along thekpon long igi nalitum labangso a number along call ikon la da call iglo pulote nalitum details mate sonsoni nalitum kachini kang tung alam thebanga labangso details number long call lopul nalitum details alam bangke arju long ekpola pen in son alam do tulang dak nor salary bang dimension ponpe kon ani ki pg la bangke nalitum la bangso screen long ki pi pon mate la bangso advertisement alo long ki do number long le nalitum call ek denon la sepini a video along bangke nilila short information veskar beng long pen kapek lang pon Voreng Awarsai APHUTHAK bangke la anchot lo la pen pena puthot kaprek a video long chitong tuna lapen dia dak post bang kadok ape nilina than pon tu ekpo dak 1 2 3 4 dak 9 lapen 10 11 12 13 14 15 andut kadok ave dak non teaching staff lapen teaching staff pen kadok ave pen 15 andol ase ning ki hanga bang fu abang fiatum nalitum prabjen pen jogdon egon lapen la sona berta nalitum karjolong veri apan pura labang so YouTube channel mang kaching hon pen subscribe egon lapen video kan mo share on share egon Karbi Anglong aras tame palang ignang lapen ning hanga bang fu abang fitum pa jogdon eklonang tangde pinya video long bang nile pa thek pen ansot lo la sepena puthot kapre ga video long chitong thunang do me thak me kadok ave Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kilangara do on fastame nilhen pen KARDOM to change your